Watlak Twithu IS ni bisingo kwlainai Borkathal amchaini Modda JB School office choli tongma jorao no office ni samung yakarwi kiphilna nangkha o school o phwrwngnai tei phwrwngnaijwkrok. Koktwmani bisingtwi sawi manjakha, lai thangnai 2004 bisio school tangphuru jagani malik Robichandra Debbarmani nukhungo chakri rwna hwnwi kok rwui CPIM ni EM Ranabir Debbarma tang rwmani, phiyaba jora kwdwkma laiwi thangkha, tabukbo chakri rwjak yakhu. Haini bagwi tini school tala rwna nangkha hwnwi sakha jaga malik Robicharan Debbarma. Abono karwibo lai thangnai salobo waire wai tala rwkha. Hai phano chakri rwjakliya, haini bagwi belaino bwkha dukhu nangjagwi o jagano angno naharsinai hwnwi sakha Robicharan Debbarma. O, tini chwng o school ni ongkhorwi ma phaimani hinkhai kaisa chwng to oro ang join khlaimani hinkhai ang 2013 o. Hwnkhe aphuru hwnkhe ang oroni gotna rok ang kunu saimaya. Ano chini authority, chini IS rok, principal rok ano o jaga posting ri rikhai ang oro sok paikha. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang oro phai khna paikha. Wngkha o jaga, mane, school no chwng joto ri manya. Mane, malik je o jaga ni malik hinai, bo obo ani jaga hinwi chwngno dabi khai paio. Hwnkhe a jora o no chwng school iko class khlaiwi ba school ni time chwng school ni samung khai tongma jora o ar kaisa phaiwi borok tala twi, tala twi phaikha, tala ri phaikha, hwnkhe chwng tabuk ongkhorma phaikha. Hwnkhe chwng tabuk oboni bagwi chwng mane omo buboni karon ang chini authority no ang aboni bagwi ma sanai. Khorok bwswk oro teacher rok to? Teacher chwng, teacher charjon. Charjon. Je swrwngnai rok khorok bwswk? Swrwngnai rok 15 jon tongo. Nini sinimung? Ani sinimung khai, ang o school ni headmistress. Mung, mung? Ani bumung Suchitra Debbarma. Nwng tini tamni bagwi tala rwjakha? O, tini tala rwmani karon khai o school ang jaga rwphuru puilani koktako chukti potro khlaijak, ani nokni chwla sano four class mane chakri rwnani bagwi. Nwng mono jaga rwdi, hwnkhe nono four class chakri rwdi hinwi samata. Hwnkhe ang ba tei hamjagwi chakri se manangkha ba. Ha, mai bwtwi khopchole ma nwngano masa hwnwi rwi rwkha ta ko. Bo son rok wng na bo? Son khai, o sukul kha bwdwi chair no phai nai ma tongo. He, chair sese dige thik pas ni puila rogono o nok chengta khna ma tong da ko. Amo aswk muitu kwrwi kha, amtwi tongkha. Hwnkhe paiya khoi hapbo. Hapkha amoni pore khai to. Hwnkhe kwchar major kisa, kwchar major ni kok kisa sasino. Aphuru bo kisa tala rwkha. 2-3 mas, bosor ni pore masa maya khe ba. A logini borok tongo aphuru. Hwnkhe masa maya swk chakri khe ba. Usul tala rwma chablwi ni rwlai khika. Hwnkhe bo amoni pore khai 2-4 din ni pore phai bo ang nogono phaiwi. Bo ano hwnbaio. Sabo obo? Uko tabuk chini ADC ni uko ta montri. Aphuru montri bwle uko bono montri. Mung tamo? Ranabir Debbarma ta. Bo amchaini? Ani nok ganani se. Ekai amoni pore khe bo amchaini hwnkha khai, mo tabla nogo se phai teisa sabai wngkha ba. Manani bla. Ri se khulugwi thani. Nei dagile teisa khuluru kha ta. Bo da puila o nono kok rimani chakri rwna hwnwi? Bono. Bo bai no. Ang tai kebo, kebo buya. Hai bolong sengkha bono aphuru mo. Buphang waphang gila tongo gam gorok. Ahai ta ko. Hwnkhe amoni pore khai maya se wng tongkha. Wngma wngma ko prai 3-4 bosor cheng thangma khai ulo khai dorsa thwi thangkha bo besra. Do. Hwnkhe ang tai kok se sanani tai kebo kwskwrwkya ko. Ahing thangkha ta ko. O bagwi tini amda hai tala amda bagwi tini ko, o tala no, ko mane tala markha ta. Swrwngnai tei phwrwngnai rok, bongni upai tabuk tamo wngnai? Amo khai to ang tamni saijanai sa ko, ang mani jaga ang. O school twlang pha tang tongni, akhai. Nwng tabuk tamo nai? Ha? Nwng tabuk tamo nai? Tamo nai, naimani karon o jaga nang dokhol khlai nai ta ko. Ahing. Emne khe nini oro kagoj potro to tongo? Tongo, tongo. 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 Hingkhai, amtwi ta ko. Nwng kebo bai da malai kha? Kebo bai to malai ya, malai mani nang oro IS rwkha kangsamni pore. Buskha, IS kangsa rwkha. IS bai kunu kok lam da salai kha? Salai kha, aphuru kaitu tabuk sini IPFT BJP sorkar. Na bongni kunu ang borokno kunu dos riya. Kunu dos khlai borokno. Hai, bo khai sao chini himnai thangnai rok bai. Salai di, khe ba sana si kwrwi ang sabno thang sini ang sana ba. Ang je bo bai malai kok salai kha, ang bo mani bono no mano age bo sai tong ta ko, hai ta ko. Hai ta. Yamani porikha je ko sarni aro bo thangkha, aro bo khe janok ri ya no. Bwsa. Chini ko tabuk kwtal ni ta. Ang bongni kono dos kwrwi. Bongni kono dos kwrwi. Tabuk nwng nini nukhungo chakri khoroksa swk nini sajla hoito ba nini cherai rok phano manthung obse nai ble. Gaito teibo samani ko amo. Gaito teibo se kaham. Gaito tokhai tangba. Amtwi ta ko. Nini sinimung? Ani sinimung khai Rabi Charan Debbarma. O kamini bumung? Ko Moro Daspara. O rwngnokni bumung khe? GB, GB hwnle GB school. Madhudas GB school. Hambai. Kok salai ta khainsa, borok kok salai ta. Chwng tisra bai tisra bai khe.